ndakabambani nomelelo ube buhlala ithumelide ekhaya ehlala umama ngumamqwathi bendigqiba ukuthi apha wayekhohlakele mos umntu apha esiXhoseni umntu othi xa uphazamileyo athi urongo ngoku ukhohlakele sitsho mos isithetho sethu umntu otho kuwe xa uphazamileyo athi ayikho le nto yenzayo loo mntu ukhohlakele umntu olungileyo ngumntu ozawuthi ngokwenza into erongo athi alapha eca kwakho amane incuma ngoku ayibone waba incumisa lo mntu ngokwalapha kuthi ulungile wayengumntu othi xa uphazama athi urongo ngoku umntana wayegqothwa phambi kwexesha phaa ekhaya xa efike engaqashekanga kodwa wahlala kodwa uhamba ngexesha amele ukuhamba ngalo phaa kula masongo asekhaya ethandwa kakhulu ixhakazana lilawulwa imbeko wayefike nayo esuka nawo kokwabo ulapha ngoku eca kwakho bawuvambane ninethuba elide kangaka nihamba nobabili nilapha kule ndlela simthembile xa sithetha ngabantu esimthembileyo sithetha ngabantu abathenjwe yile ndawo ambalwa amaxesha umntu athembeke kwindawo ahlala kuyo umntu udla ngoba athembeke ezizweni kodwa xa ufika kule ndawo ahlala kuyo ufumanise uba akaqondwa kakuhle kodwa nina nelilake yoba nithenjwe kule ndawo nihlala kuyo ngaloo mazwi ndithi niyibambe le nkonzo ngohlobo niyibone niyibambe ngazo inkonzo akukho nto yenye ngaphandle kokhokelwa ngomthandazo qha bona abantu bayeke sakunika izulu namhlanje elathi izulu leplastiki ngomso sawukhupha izikhupha impuku esikhafini xa sokukhupha kolethu izulu siyakuqongotha kuphume uthako ozaye kukhutshwa impuku epheyileni ngoba lizulu nje lanamhlanje ithemba uThixo qha siyazama sincoma namhlanje ngomso sithethe enye into athi meme phambi kwakho namhlanje kuncoma kakhulu ngomso uva indlela bethetha ngayo ifane nendlela bethetha ngayo ngoba elapha phambi kwakho kodwa ndithi kwindlela zayihamba ndithemba uThixo qha ngoba inkonzo emandi ebiyelweyo nguThixo inkonzo amazibulo inkonzo ayithandayo uThixo wathi xa ethetha ngonyana kabhereki umzulwane ka-Ido wathi nobukhweli nobushushu yiyo le nkonzo ibambileyo inkonzo yasezayoni eqela ibizwa kuthiwa inkonzo amazibulo uthi uThixo xa ethetha ngoZakariya uthi vule ntombi engumzayoni ngoba ukumkani wakho uza ekhweli esini ekhomva uYesu engena kule nkonzo yiyona nkonzo le iyinkonzo yosindiso bawuvambani yiyona nkonzo iyinkonzo yosindiso sabusiva njengoba unxiliswe ezingubo zileswa esibhalweni kuba ufounder ezama ubethelela ukuthi into yenza kuwe yinto yasezulwini ayonto nje eqotholwayo ulandela uYesu ayinxibile owayinxiba izambatho uYesu sangafune noba mayithethe indoda enganxibanga wabusa umbusi ingena njani endlini omsitho ihambase ngoba umuntu onganxibanga sambatho phambi koThixo uhamba thu fana nje lesele engashubelanga basoyeke lo magama Thixo wabo nangaleko Makameda sekhaya makanana bendiba andiyifuni ke le nto yenzeka phaa eNcorha bendingafuni uyixela ke
Ngokunyanzela ndiyixele. Amen. Leyo mka umsebenzi ungagqitywanga. Into yakhe ndibethwe zimeko. Uhlele ke ngoku ufuna uhamba. Ndamatyelo uyaphindisa. Uyamazi umuntu xa ephindisa wenza ngathi uyenzile ekhulu. Ufake imali apha ngenxa yoba bendifake imali kuye enkunzi. Wenza loo nto ndifake imali apha. Amen. Hayi ndiyakubulela hlwele. Ndiyakubulela mkhonzi wasethu, ndiyakubulela mkwade. Masibambane. Ndingabambani nenumber 1. Ndandiphuma kuye, ndandiphuma kule nkonzo yasenumber 1. Ndayokha ndajika ndayishiya. 1974 ndokha le nkonzo yasenumber 1 kweli lizwe laseNcuqu ndayishiya. Amen. Ekugqibeleni ndandiyokha ke nale ntombazana engumntana totide ke ngoku abe ngaka. Amen. Ixolo mama Kolofana, ixolo ngawume noma ngawume ndikhulule utata apho kumengenziwani umqwadi. Hayi mandimkhulule ngoxolo kuthiwe ngenkonzo yokuthiwa ngulamlo uxolo. Mandimkhulule torho bethuna. Mandiqale ndikhulule lo tata sendizokunika ke ngoku wena sengekho uthethe ngaye sengekho uthi laa ndoda inde. Amen. Mayibongo sami semkile yona uthethe ngaye. Hayi izumsusa nto naloo nto nayo uyindoda ende. Amen. Ndandimkhokele ehealing xa ndiphume number 1 ndangena ehealing ndakhokela lo mfana eyikwekwe jongwana olukrwala. Amen. Ndangumfundisi phaya ehealing kuye ndikhokele yena semke healing ke ngendlela ke thile sobabini umkanaye nam ndimka. Amen. Nditsho ukuthi sazana kude kakhulu. Uba ndingaze ndiyilahle ngoku izolo ndingafa. Kula marhamnca nje ndingafa. Bhetele mandifele ezandleni zayo. Amen. Ngawucinge le minyaka abanye abantu banabazukulwana babengekazalwa uthatha kwam lezayona. Amen. Igama lenkosi ke malibe nathi. Ndiyakukhulula mkwade, ndiyakukhulula lamluxolo. Udibane nabantwana bam apha ngasententeni. Noko ithi ivesi ndingathi hamba nditsho ndingakuniki into, noko kubekho into endiwunika yona. Nolubabalo ukhona ngawunyuka igumbi. Ewe kaloku uvuma kathi yasiwe
Amen. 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 Hayi, leli ngathi aniva. Yile nto le ngoma niyayithuka. Uyasigezela. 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 Mantelko. Amen. Kuba andinawulicela uxolo nongahlali kulaa mzi wakwaCube agxothwa ngulaa mfazi. Amen. Xolo mntakabhubhane, ndizakunika mfosi ezulwini. Ndizakunika mayonge nkosi yam. Umantyi wathi azangaligwebi ityala likaYesu, wangena iphepha ngefestile, wathi alijonga wafika libekwe umnwe womfazi wakhe, wathi wayoncede kuloo mntu lowo ngakulinga uthathe. Ngosonke bona ndoyika loo nto mayibongozi yam. Ndake ndinike lo nkosikazi axelele aba bantu udibene nabo phi. Aba bantu sebenjena njengoku. Amen. Uzothetha ehleli phantsi ke bethuna kuba mdala umntu lo. Mvumele, hayi makazivumele kuba. Mina sinzima. Welilori mama. Sikhokhele wo. Oyehova. Bonke abantu abalapha phakathi entendeni. Ndivinjwe ndikupha abantu abasebephumile ngenxa yamaxesha. Lo mama umntwana ngumampe, ngumama waba bantwana babili. Kuthiwa ke ngoku ndime kule ndawo mandixela aba bantwana benze njani. Eyona nto ndifuna ukuyithetha ngondime kule ndawo, uhlepha abantwana bam emva kwenu. Kuhle emva kwenu, kodwa nina aniyiboni loo nto, funeka niyixelelwe ndim. Aba bantwana ndifuna uqaqanisa bethu. Aba bantwana nyhani beze bebancinci apha enkonzweni.
isengabantwana abanako ukuphuma bahambe babheke emithotshweni bogqibezela imitshotsho, kodwa abazange babe nayo loo nto. Lona umntana uyinkosikazi, ukufika kwakhe apha enkonzweni ufike ijoyini yasikwa, isikwa zintombi ezazikhona. Kodwa ke bawumatyeli ungothuka xa zingamaqhawazana ezo ntombi ezazikhona. Zathi ukuyisika kwazo le joyini, yena wathi ukhula kwakhe phantsi kwazo wayibonela into yoba le joyini imele kungabi nje. Wabuya kwela lizwe engekayisika ijoyini. Xa efika endlini, andifuni ke noyifihla le nto ithi bonke abantwana bale nkonzo mthetho wabo abaqali kum, kuba ke ubuso bam bufana nobukamqwathi lo bethetha kule ndlu. Umntana ke uthawundijonga qonda uba umama uyandisokolisa. Oyena mntu ke ndinomhlala phe emagqini, abana ke xa efika lo wafika wenjenje kutata, kwathixo lo mntana inoba uzowuthini? Wathi tata masihlala apha ndize kuwe. Inoba ndimfazi wayiphina inkonzo lo mntana nxa sethi tata, kodwa waphuma nento. Sathi sawuhlala phantsi ndathi kutata kulungile makahambe nayo ayisebantwini. Nyani ke saphumya isigqibo esithi mayibe njena ijoyini ngalo mbono wakhe. Yaqhuba ijoyini yande yanje ngoba yayimfutshane, yayimele entlaka kwamadolo noba intombi ingakanani. EsiXhoseni ke kukho i-age apha ezintombini. Apha ecaweni sithi ntombi xa unabantwana abathathu nabane ubabona uba bayakogqitha, cela incebeta nalapha ecaweni sinayo, sabanika nomvume. Kodwa ngela xesha noba yayingakanani intombi, yatsho yaneziteps intombi, yatsho isiketi sehla wandilise kumntana waseziyuni. Yayile ntombazana kufika kwayisewumntana. Ndifuna ukuthi ke bethuna aba bantwana bayenze entle le nkonzo kwasekuqaleni. Abazali abazizalela aba bantwana ndiyababulela nabasebelele emangcwabeni, ndiyababulela ngoba omnye usaphila umzali kodwa wamncama umntana khe wamncamela le nkonzo. Le nkonzo ikhulile ngaba bantwana. eKlaifonteni abananto yawuhamba ubheke ecaweni, kodwa babekwazi uyawufika ku-11. Xa befika ku-11 kusemini kuzawuthiwa nganixele kwenzeke ntoni. Kuthiwe ndiyeva xelelana abantu. Yithi ke ngoku lonke elo xesha bandiziwe ngiinyembezi ngoba yindlela obheke ecaweni lingekhoyo. Akuba abantu eKlaifonteni abakho abakwazileyo uzawungena inkonzo, kodwa ngabo abangakwazanga ukuzawungena inkonzo, kodwa bahlala kule nkonzo, bafundisa kule nkonzo, bakhokela kule nkonzo. Bathe uzenqonda into yoba uThixo undinikile aba bantwana babini, kwaqhekezwa, kwacelwa ukuqhekeza ibranch. Ndathi tata masivume kuba kwandibandla eli sasithe lakwanda sawubona icebo ngalo, kanti lonke elo xesha kunyanyezeliswa aba bantwana bobabini. Funa ukuthi ke bahlala banyamezele. Yabona inkonzo ethubeni ukubuya kwabo, babuya yabona inkonzo into yoba mayibatshintshe ijoyini kuba iqwebile. Baqala aba bantwana babahle kule ndawo. Ndifuna ukuthi ke bakule ndawo ngoku besuka kude nale nkonzo. Abantu ababefike aba bantwana bekhona apha enkonzweni bemka, ngoba kwakunzima unyamezela into yoba kuzawuthiwa xa ufuna uthetha into uthi kuthiwe xelela abantu aba, ngomso umntu akabuyi ngoba akayifuni laa nto oxelela abantu. Funa ukuthi ke aba bantwana basuka kude kule nkonzo zenincede ke
nikhokelela nkonzo nini insika apha ndike ndithi ke xa ndithetha nani ndithi umuntu apha kuni nobabini ningacingi intoba umuntu ulala kube sozela phakagcina isiko avuke semdala akwazi ulala kuba ubusebuthongweni uvuke somdala ayenzeki loo nto ubulele ulala uvuke usengulowa kuba akho nto ikwenza mdala tolusuku bemdeji funa ukuthi ke kubo zikhona izinto ezibakhulisileyo zikhona into ezibaphushileyo benyuka intaba ezingumqwebethu kodwa bahleli kule ndawo ngoku abantwana babakhokeleyo babanxibisele ngubo asiwazi la magama aziwazi ngabantwana babakhokeleyo kule nkonzo endifuna ukuthi ke nifundise ndibheke phambili le nkonzo ingawi ngoba mhlana ninxiba ubufundisi nithi nithanjiswa kwakuthiwa le nkonzo isezandleni zenu ukuwa kwayo nokuvuka kwayo isezandleni zenu wafika lo mntana ungunobhala enkonzweni ongabhala omkhulu andihlali nobhala nje mna woba makathi umvangeli ngafuna unobhala athi ndifuna unobhala ongunobhala omkhulu wasezincwadini kundlunkulu ngenxa yemisebenzi makabe nathi ke uThixo ndifuna ukuthi ke befuna kukude ukuthetha ngomntu xa emhle nibe bahle ningazihlambi ngesephu ngoba omnye umama phakathi nangena ecaweni kube zixelela uba ufuna umamhle ngenxa yezinto zelizwe wathenga ilapha elivayena nesihlangu xa engena ulungiselela into yoba umfundisi zambona engafani nabanye oomama kodwa umfundisi xa emile wathi mama umbi waqonda loo mama inoba kuthethwa naye makayotshintsha indlela yelapho nendlela yesihlangu kodwa yahlala embi zange kude kuthiwe mhle funa ukuthi ke nibe bahle ngenxa yezwi likaThixo ingasuki ke ngoku ithi ngenxa yesephu nangenxa yezinto enizawukwazi uba nemali yozithenga ugalela imali apha ningathi ngenxa yento enizazithenga nizixelele uba nibahle ithi incwadi apho uba ngabani uthe wathetha kabuhle kwababa funeke nikhonzwe mzima kwamvala sibheke kulo ngqongqwane xa ndizawuyeka tata sibheke kulo ngqongqwane singcwabeni kule ndawo ke ngoku yoba funeka umntu akhonzwe xa kubhekwe emangcwabeni ndibatsala uba noko ndifuna umntu nam noma ndimthuma amanzi ngowuzophuma emangcwabeni andiyazi uba kude kangakanani ndawunxanapha ndifuna utsala abafazi ngabezapha wathi omnye ndikwasi hayinomfazi ndini kuba ndaba ngaka kuyiwaphi napha ndiyazi kodwa umama naku mama akakwazi ukuhamba yedwa ndathi jini ngumntana omhoye ngantoni lo wathi nalo hamba umama angahambi yedwa indlela okhokela ke le indlela okhokela umama angahambi yedwa mzokwamvala nazala mzoba mahlahlana naze kumfazi uke wathi utata walapha elalini ngenye imini wathi kwedini wamfumana umfazi njengoba kukho intetha ebezisiwapha zisithi aba ngumfazi nendoda ndicinga ugxarha noma mkwatha bakhalaza apho bakhona bazala abantwana andiyeke tata enkosi
Awuyenzekile. Awuyenzekile. Yabulela. Yabulisa. Ngoba nalento ngifundiswa ngomzalwane. Bengiyakwazi ukuthetha ngibambile ngoba ngikholwa ukuthetha. Azalwane uThixo namhlanje unibeka apha. Ze nigcine le nkonzo. Yamzalwane ze nigcine le nkonzo. Ikhangele ntene feeling ethi kwakungakanani namhlanje angithwalisa umnqwazi. uYosef uthi xa iphuma etrongweni wabhadula waya kwaFaro. Xa afika kwaFaro bawo uYosef ufikela idlakajakana lekwekwe. Ithi incwadi wamkhangela uFaro wamjonga wampikota wabuza uba besinomfumana umuntu onje onomoya kaThixo. Inqabile le nto ndiyibona apha nale ndiyiva apha bawumatsheli. Umuntu angcinwe yilali ahlala kuyo. Uthetho kamandi ngelali ahlala kuyo. Zalwane into endizoyithetha kuyo uzugcine le nkonzo. Ugcine ixhego. Gcine ixhego ngoba ingxaki esinayo sicinga abazalwane sakugqiba ubacinga athi xa ifaka umntu kanti ubala okwezinga alibethelele endlini. Ngexesha lapha endlini uyabamba bangaphi nabantu endize nabo ngomso aphume nabantu uzumgcine loba uthethe kabuhlungu umntu akayenzekile apha esithi eyona nto imbando ukuba anibeke unibekele ukuthi awukhotha ukuze nimngcwabe. Unyamezele basalwane. Yabona ke xa inkokheli ukuthetha kwakho funeka kuhlale kumnandi bathandekayo. Ubenga uvakaliswe kugalelwe ityiwa banona bakaThixo. Zeninyamezele bazalwane. Mama uyigcine le ndoda. Ugcine le ndoda. Apha kumnindivisa kamandi kuthiwa nisuka kude xa ibalisa nomama Alchapo nomama Fonda ukubalisa ngawe. Onke abantu apha nomatyeli bathetha ngawe. Apha kumnyandenza ndamandi. Zenigcine le nkonzo. Akubuhlungu indoda ikholwe kanti lo mfazi yabakhupha abantu ecaweni. Lo mfazi uyingxaki uyabakhupha abantu ecaweni. Zeninyamezele beka. Bawo ndibonile umsitho. Ndibonile umsitho. Futhi sekunyanzele kuba soze ndikuyeke ngoku. Kodwa ndinibambe eMakanana. Yamazi uba kakhulu. Esese number 1. Engekayi phejos lo. Elapha sisihlale sizokhonza apha. Xa nemvuselele. Yamazi uba nithi xa nindinibona ndicinga amakanana omawindi. Andiyazi uma ninoba ke bona. Omawindi abaphuma le nkonzo nikuyo. Zeninyamezele ecaweni. Ninyamezele ecaweni. uThixo uyamqinga umuntu. Bazalwane. uThixo uyamqinga umuntu. Yazi xa uzela umntana awuyazi ba lo mntana uzaba yintoni nangomso. Kodwa egameni lokuba ufuna lo muntu aphile umphephise endaweni.
Sinyamezelana unokuthetha kakhulu. Umnikelo sefunda iphosile pha kunobhala. Sizawuhamba sawuhamba nkokeli yam. Eyona nto nje ndacinga ukuthi noba imeko ithini noba abazalwane basengxakini mawundibone uba ndandincediswe ngweli. Yazi mna beninamatshapha ndithi andinokuncediswa ngabantwana. Zikhona inkoke ndathi hayi landani uyenzekile azondombathisa ndawuncediswa ngabantwana. Into ethi inkosi bethu andifuna ukuthetha kakhulu uThixo andisikelele. Noyekile ke ngoba amanamba wami empini ke yemadoda enkosi hayi angazi abantu amabayephi bayekile ngoma number 1 mayibongo shaka ngoku ndaba khawuphumle man khawuphumle ke sitshintshe ngoku ikhaseti hayi bo madoda abantu bazawuthi bapenike bemke nezinto zabo ndiqoleleni ndizawunika umuntu azawuqhuba inkqubo yeminikelo. Amen. Igama lenkosi ke manje nathi nefamily ibithe nayo izawubizwa hayi ningamnexhala nizawubizwa wonke umuntu uzawubizwa azokunikela makabo uThixo wethu. Nomathe kukolotata ndanobuya mbona Amen. Wena uzawugada lo tata uqamethatha gade lanto bazali angamyeka angaphuncule ningamyeka aphuncule nalanto bazali ningayiyeki iphuncule tu niyibambe kufutshane makabo uThixo wethu. Amen. Ngoku uyawava amagama alapha uqamethatha unomathe. Amen. Zifani zabo aba bantu mayibonge inkosi yami. Ngoku qamethatha ngoyincethula ibheke umongameli wakho ndiyehla mna kula mazomoya. Bonke abantu abasecaweni emholweni zawukhawulezisa ilanga liyatshona abantu bashiya abantwana bodwa ezindlini iilali zajika zazilokishi kukho abancumileyo ngoku abantu balapha bashiyeka befumana ukwenza umonakalo ngoku kufuneka bagoduke kwangoko bengekayofika abantu banentlonti
Tata uMatyeli zakhawuleza nyani. Sizokhangela ilizwi lale msebenzini ndizawenza. Kham nje andifuni uthetha ngotata Archie nomama Archie Sikhobongela. Kodwa ndingakuhlebela ndithi mna notata Archie Sikhobongela sifike ngonyaka omnye caweni. Cha asifikanga ngemini enye. Kodwa sifike ngonyaka omnye. Sabhaptizwa ngemini enye. Sibathandathu tata uMatyeli, singootata abathathu okanye singabazalwana abathathu. Owesithathu ngibambelela Philisana. Bambelela Kanana. Ingosisi nomama baba abathathu bayi-6. Mhla sibuya emlanjeni mfokazi tata safika silindele iqhele egamani nguJeffrey. Manje nathi Nkosi. Sifike ecaweni umama Archie Sikhobongela engunobhala banyanisile abantu abatshoyo. Cha zinyaniso ndikuKristu. Cha ukuthi ndiyanqina sihambe kunye apha ecaweni. Totide samane ukushiyana kaloku ithe ivesi inkwenkwezi yahluka ngobuqaqoli bayo. Maybe nathi Nkosi ayifuni mona loo nto ayifuni lunya ifuna nje uyikhulule yenzeke. Maybe nathi Nkosi sakhangelelisi enzela uba bonke abantu beze namlawulwa yikhi. uMatyeli sigcotywe kunye ubufundisi. Sagcotywa ngoJuni wathandiswa ngoJulayi. Hayi mani ndingayikuloo ndawo. Mayibe nathi Nkosi. Kule ncwadi yabaseKorinte besibini ngesahluko se-9 ngevesi yesi-7. Elowo makanike nje ngoko agqibe ngako entliziyweni yakhe. Makungabikho kuphuma kabuhlungu nokunyazelwa. Kuba uThixo uthanda umphi ochwayitileyo. Emane wabisa kuJesu magama. Ndiyayiqonda kona into yoba ixesha eli limkile kodwa masilindele ubiza bonke abantu bazawulinda ubizwa ndim ngabe ndim ngoko phetheyo. Ubona umntu seme ngapha nam xa indima seqonke ndiyayiphatha nam ingapha ngoba uhlatywa umntu angazophinda akuthukisa kuhlaba gqiba kushiya apho wathi ukhala lekubheka ngapha nam. Mani kukho umama ohleli phaya. Hayi kudala engxamini. Masivumele manasondele emva kwakhe sizobona uba sibizo bani ngoba ndifuna ujike nayo la present kuba
nami ukuthula abantwana bayesizwe sikaNkulunkulu. Ndizohamba ndilila ndisililela, ndizohamba ndilila ndisililela. Mandibulise bonke abantu abalayo ngokushana kwezithuba nezitulo abahleli kuzo. Uxolele Nkosi yimbe nayo. Lapho abantwana bakaNkulunkulu andizikwenza nentwende. Uxolele Nkosi yimbe nayo. Ndize apha ngokuthunywa kumama uVambane nakutata Sikhobongela. Uxolele Nkosi yimbe nayo. Phambi koba ndithethe uNehemiya weshumi kuthi abanye abantu bazohlula kwizizwe zalamazwe, bangena esifungweni nasesiqalekisweni sokuhamba ngomyononelelo kaYehova uThixo, bahlale becamanga ngawo imini nobusuku. Uxolele Nkosi mabe nayo. Silapha mama uVambane, mama uSikhobongela, ndithunywa phaa kwasesikolwanyana sasemahlathini. Uxolele Nkosi mabe nayo. Ndiva kabuhlungu mama uSikhobongela njengochairperson wesasikolo sasemahlathini. Silapha Nkosi sizisa le present oyithengelwa sisikolo, sihlangene phaa sabona masibethe isentana zethu size kuni sizothi silapha mama uSikhobongela. Ungumama njengobana usikhokhele kwasasikolo, ongumzekelo mama uSikhobongela. Njengobana ndihlala ndinyuka nawe sisoloko sihamba sobabini, nisi into endifunde kuwe mama uSikhobongela. Amazwi abekwa apha ngalo mzuzwana ndifikile kuwo kupha uzumgcina utata uSikhobongela. Yona nto indenze kwabuhlungu apha kum ngaphakathi, kuba le nto kuthiwa kukugcina ayonto yenziwa ngabantu bonke, abanye abantu abakwazi ukugcina. Xolele Nkosi mabe nayo. Silapha komntu kaThixo sithe masize apha kuni notata uSikhobongela. Sinibonile endleleni, angawuThixo anganinika amandla kuba le ndawo nikuyo yokukhokhela ayondawo ilula abantwana bakaThixo. Sizonithandazisa xa sime kule ndawo sithi uThixo anganinika amandla engaphezulu, anongezelela amandla engaphezulu ukuze nihambe kancinci endleleni. Le ndlela lena ifuna ukuhamba ukuba umntu ayikhawulezele, ifuna uyicenge kuba into kaThixo iethe-ethe iyakhawuleza ukophuka. Enkosi bazali ndibulela. Masipulele kumama osuka apho othunywe sisikolo. Tata ugcina isiko ngomgqibelo ekugcotyweni inkokheli phaa eKapa, abezingabasi ngobuchule. Ithi xa ithethe, aba bantwana bam ndibazalayo
ndibakhuphi lapha kum ecaweni ndathi mabayokhonza kule ndawo kwenye indawo bafuna ukhonza kuyo bangakhonzi nam ngoba ukukhonza lo mntanakho tata umatyeni itsho yona ukukhonza lo mntanakho kukukhokelisa kakubi ngoba uthi ngoku umisa umthetho baphuma abantwana abezecaweni bekhatshwa ngaba bakho bathi aba bezecaweni yho uyangcola utata yakho bathi aba bakho yoyo nimqhele utata angabomoya utata wethu nje tata sesimqhelile thina uthi manje batsho naba bawulahla umthetho kuba awungohoya uqheliwe ngaba bakho abantwana ngoba bayoqeqeshwa kwenye indawo wena ukhalela abantwana bangekho ecaweni kukhondulula abazecaweni bathi yiyani kwenye inkonzo bayibe nathi inkonzo ngabethi ngabazi ngoba buphi ubuthula bayibhotala ecaweni masibuleleke kumama uthi umama uthiywe sisikolo okwangoku unyana katata uvambane uselapha ekanana kakathi uwathitha kwabanye abantwana utata ndimqhelile mani abe limmamele usamyekile apha ecaweni kuba ithe ibhayibhile ngena nowa nendlu yakho kulungile ngoku sizawubiza ibandla lokuqala ndiyazawukhawuleza kumenye inkosi ndithangapha engapha engomeni ngexesha lomsebenzi ibandla lokuqala libandla elikhokelwa ngutata uarchbishop Sikhobongela ibandla i-the Holy Kanana kuzawuza lona ngoku ukwenzela uba nalo likhawuleze ligqithe masivume ke ubalise lapha ngaphakathi igama lenkosi uYesu Kristu lokho ngamaxhoka azala la akholelwa ngutata athi ngoku ayazama uphakama lithe ilizwi ngoba sazama uphakama basezayo lithe ilizwi tata uPhendo uThixo uthanda umphi ochwayitileyo ifuna ke ndikhushuza ndide ngigqile uThixo uthanda umphi ochwayitileyo iqhubeka kuphuma enhliziyweni ingabi kokunyazelwa ndichaza ukuthi le nto uzawuza nayo usungayideli uba iphume enhliziyweni isifikelelekile
ndiyabulisa ententeni. Ndize apha ndizothetha notata Asha, ndizokumama Asha. Siyikwayari yaseKanana encinanana. Sicinge ukuba ootata bethu mabangagodoli xa behamba nathi. Sibazamele into encinci, sisazama kodwa. Tata usinyamezele. Kudala simosha and siyakhula. Nasinyamezela mama. Ndindwebile ke mna ke ixesha elininzi. Ndiyanqandeka. Xa nesinyamezele ke. Siyikwayari siyanqandeka. Yho, because nokuthetha yesana. Cela siziyo silombathise. Xa sihamba sisiya kwezinye iinkonzo, kubanga mhlawumbi siphuma, sisiya kumagwala okanye sisiya kuloo ndawo, sicela nombathe ezi ngubo. Sicela nombathe ezi ngubo. Singashiyeki ezi ngubo. Ifleece. Xa nihamba ke senzela xa nihamba senze okanye sizane enkulu asiyazi. Sizawuya eKapa ngoSeptemba. Ningashiyi izinto zethu noba zincinci ningazideleli. Senze iyeza enkulu. Mandiyishiye indawo. Amen. Kaloku esimalube nathi. Ndicela ubulela ithuba ndithumeneyo. Ngabazali abakum bandikhulisile ndihlala nabo. Into yonke kum nindenzela yonke into. Ndifuna nihlale ninje ningabazali ningabo. Ndike ndithi noba seningqola phaa ecaweni kukhona into wrong esiyenzayo, ndithi mna ndiyabulela uba nikwazi uthetha ningxole kuba into eniyo ningabazali nifanele ukusingxolisa. Amaxesha amaninzi abanye abantu abathethi bayathula ngowenza into wrong bathule bakuyeke, kodwa nina ningabo babazali. Ndifuna nihlale ningababazali ningabo de kube sekupheleni. Andifuna ungatsho mani nibahle ingase nihlale ninje oko desha indawo. Amen ke ukubona nkosimalube khona. Ndime Tatu athi silapha singabantwana bakho. Usuke eKapa ukuya emaXhoseni. Sinithengele ikhabhathi ngoba siyanithanda. Singabantwana bakho ke sifuna usinyamezele. Ngoku seseqonda masiqonqothe ipokotho. Sinithengele into enkulu. Ma dinelanga nge-6 komnye unyaka. Ndingazazi uba ndibheka phi. Kanti uba ikhedophi into elapha. Kanti into ekude. Ndibheke ekhedophi. Ngoba ndifuna ubona uNolwando apha wakhona. Ndizombamba ngoba uthi umama ndiyahamba. Ngoku uNolwando uyahamba. Ndaqonda uba uzamthini uNolwando emde. Ndabona uba mandiyobamba uNolwando emanyaweni. Kungemandanga. Sathi xa sijikayo kwindawo ekakuthiwa iborder gate ngapha kweborder gate sesingena koma. Umasiya waphatha usuwisa nemoto. Ngoba bathiwa driver simiswa ngodrayiva basibona uba kukho mama. Bathiwa driver jika masi. Ngoba ngoku apha yakhona ngoku awusumbona. Xa yaphathula imoto akwanimandi. Kwile xesha lecorona umasi wanyusa isimugu wawagquma amehlo. Wawagquma amehlo abantu abasemotweni kwahlinyembezi. Kwahlinyembezi wasibeka uNolwando isikhalo. Salile emotweni. Imoto iyahamba yenjenje. Ndabona ukuthi manje asule inyembezi. Ngoba ngoku sizawufana nomawo athi. Ndasule inyembezi ndangqola kule ntombi asemaqwathini. Ndathi ndawungqola yeva utata ke uke wafaka ezekhasi. Akaphinda akwazi ukujonga. Ithi
zabe sigcwele amanzi emotweni umafiphi imoto uyenjeje uyayibhambisa yabona uba ufuna ngoku masife sonke ngoku ke ngokukhona umyalezo wenziwa ngabantwana bakho. Molweni buyisententeni. Kuthiwa mandifakise la mazwi ambalwa ngabantwana benu. Namhlanje sivuyisana nani ngesi sipho tata u-Archie nomama u-Archie. Siphuma enhliziyweni zethu. Ningabazali bethu nangona nibancinci ngozalo. Namhlanje siyanicelela uba senithanda. Kuthi sohlala sinithanda. Nihlale ninje ningajiki. Kodwa sinethemba kuba anijika-jiki. Ma-Archie awuphithizeli ubuso bakho buni. Masigxile kuwe mama wethu. Asidikwa nguwe. Sihlala silangazelela uba nawe amaxesha onke sihlangana. Asithi ngase ungabikho enkonzweni. Loo nto yenziwa indlela osiphethe ngayo. Sinibhudlile ingqwithelo ezichotho zikaSathane. Siyazibona khona i-6 kaJuni kuloo nyaka simbonayo. Zange nguphala zonke ibranch. Kungemnandanga. Kodwa zange nijike endleleni. Siyayivulela le mini kakhulu kuba ide yafika. Sizozibonakalisa sakuni. Nisinyamezele nisiqoqe endleleni kuba sizinhlanga ngenhlanga. Sinengqondo ngengqondo. Ningadinwa abazali. Sisiphiwo senu esi. Le nto niphathisweyo ningayilahli. Kuthi ezenzini apha. Ungatshoni ilanga kwaSinokhaya. Amen. Kubo bonke oThixo akukho onjengaye. Ngazolekeza abantwana bam silento lo msebenzi akwathatha uvambane namhlanje nam ndiyavuya kuba khona kuwo. Ndithi indlela yabo mayibe ntle babambelele bangajiki ngoba nencwadi yeBhayibhile itsho ithi ungajiki noba kubi phambi kwakho. Nina molwami ndinikela ngentliziyo yam mamqwathi andishiye indawo. Amen. Light highlight smile to my off the mic. That's all. Amen ke uxolo nje Hlake mama ke izimpahlala ihlasi. uthi bawufunda athi xa nethatha utsho kum makabe nathi thini. Amen. Tata xa bendivuma ndakuva usithi ngena sikhotha makabe nathi thini. Umamdyasi lo ulapha entlakweni nakwecala kwam uthenge ezikomiti wathi xa sizapha ndiza kuzigalelela iti ngokwam ngoba ndiyakwazi uyenza iti andifuni ugalelelwa makabe nathi uThixo. Sisuka eKapa ndinqena i-1,000 yam ndiyililele ndibulela ke ukuvula umlomo ndisithi phambili ziinkokheli zam athi umntu ebethetha aphathini bahle seningayilahli le nkonzo. Sifuna ubambelela kumququmbelo wengubo zethu sisakulila isosula inyembezi ngoba sinemithwalo siyasila. Enkosi. Yanibulisa nami tata wami nawe mama wami. Andikwazi ukuthetha ke. Into enandiyabulela nxa ndime phambi kwenu nibahle niko.
Nyamalisi. Mira le present de los tickets. Ufanye impahla zakho ufase bawahamba. Mashala wa. Nama dishinda ukuthi. Molweni tata nomama ngingomama namhlanje. Yeyi nibahle ma niyabukeleka ngase ningaphindi nisuse izinto nizithweleyo nizombethela. Nami yeyi ndithi mandinike nansi imali ngithenge i-airtime. Kubindi indlela mhlobo wami. Masibulele ke kwibandla lasekanana kaligqithaza. Uthe umama uphoswayo bathenge ikhabhathi. Ikhabhathi abayithengileyo leya iphansi yawe labantu. Ngoku ayibonakali kakuhle kodwa ke bebeke bazama uyimisa abantu. Yabonakala qha bathi xa uqala ujonga wafika umoya wayityhala. Mayibe nathi inkosi. Sigqithile ke ekanana. Sigqithile ke ekanana. Sizawukhangela ke ngoku phaa kunobhala ukuba leliphi ibandla elilandelayo. Masivume molweni ekanana. Siyabulisa ngegama elihle likaYesu. Sizothetha ke kogxa wami. Singamaslowa Faith Mission. Ifounder yethu uGenu. Indoda ende phaya ezantsi esikolweni phaya edikeni. Malibonke igama lenkosi. Sibulela uThixo uba uyenzekile. Nathi basizile. Zininzi izinto. Kodwa sathi ngenxa yemisebenzi yenu makanana. Sancama ezo zinto. Sazoba lapha sizoba nobungqina. Ngoba umfo kaSikhobongela ufaniswa nathi. Mayibonge inkosi. Sikhobongela ke silapha singamangqina mphezulu. Singamangqina mphezulu. Indlela uyayazi. Sekudala kuyo into nje bayakwembesa. Malibonke igama lenkosi. Ndicinga uba umvile ke uba uyenzekile.
xa ebekubeka kule ndawo eza kwenza lo msebenzi wakhokelwa yiBhayibhile. Malibonke igama lenkosi. Asinamazwi maninzi nathi into nazithe kuba sikho masiphathi sephu. Asikwazanga ufuna nto ibonakalayo. Saqonda ukuthi masiphathe imali. Sabona ukuthi masiphathe imali kwenzela uba sizothi wamkelekile kwi-Bishop's Court. Mfaka Sikhobongela ndidla ngoxa ndithetha ndithi ingqondo ayibolekisi. Intliziyo ayibonakali. Malibonke igama lenkosi. Ayinafestile. Ngoba uba intliziyo ibonakala ubunawuhambela kude kwabanye abantu. Ndiyanazi nam kakhulu. Ndibukelela uThixo ke osaniphetheyo, osanigcinileyo elizwini. Ngoba amandla enihamba ngawo ayingowenu. Uba benihamba ngamandla wenu ngesenijonga izinto zakwagqirha yasezasemandlaleni. Qha kuba nisetyenziswa nguThixo. Uthi sofuna udethe ujonge into zakokwenu athi uThixo ndikuthumile. Moderator gqithisa. Amen ke kusozile ngayithanda. Mna ngumama wakwabelwa. Sathi ngigqithisa le ngxowa yesephu yaseFlower Faith Mission. Ndifuna ukuthi apha kumama Sikhobongela. Umama athi ebendinike amazwi. Mama athi uNtaba. Njengoba engekho apha namhlanje usemngcwabeni wadadewabo. Uthe mama athi Sikhobongela zendithi kuwe notata kwincwadi zika-Exodus 20 zeniyigcina imithetho kaThixo. Ngoba zonke izinto singekuye asinawukwenza nto. uThixo makabe nathi. Ndifuna ukuthi mama athi ebetshilo utata ebethetha kule ndawo wathi zinihlale mthandazweni akho nto ingaphezulu komthandazo. uThixo makabe nathi. uSikhobongela ke ningabi naThixo wabumngi ngaphandle kwakhe. Utsho kweza ncwadi zika-Exodus azinamazwi mangako ndiza kuwathetha ngoba ke ndisemncinci bendidlulisa nje amazwi kamama athi uNtaba angathi andogqithisanga kwenkosi. Benditshilo ndathi bawenze bawo uSikhobongela andimntula iciko lokuthetha. La wathethiweyo amazwi nam wathethile so wavile. Ngoku ke enkosi tata besinesigqibo semoto uba iyawufika apha ngo-3 zosithatha. Ndizama ukuthi ke babicube asikwazi umntu ungagqibanga